Ласкі можна Малюся за цябе, Ласкі можна Беларусь, за тваіх дачок і сыноў, каб была паміж намі любоў. Я малюся да Бога і прашу. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць і ўвайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і да брата, Хрыстова любоў. І хоць цяжкія дні існуюць, і шмат злога ёсць між людзьмі, Божа, край наш, прашу, не пакінь, захавай ад няшчасця і граху. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць і ўвайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і да брата, Хрыстова любоў. Слава Ісусу Хрысту, дарагія браты, сёстры, сябры. Сёння мы молімся, бо сёння нядзеля, калі мы ўзгадваем Уваскрасенне Госпада нашага Ісуса Хрыста, але таксама мы працягваем святкаваць Успенне Найсвятой Багародзіцы Дзевы Марыі. Вітаем у нашай парафіі айца Сяргея, уладыку архімандрыта, і просім, каб ён узначаліў гэтую боскую літургію. Пачнем маліцца. Благаслаўлёна і Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер заўсёды і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, звышыню і збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым паходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належную ўладу і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных, і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарункі. па моры, зямлі, паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных, і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За слугаў Божых загінулых у гэтыя дні, за благаслаўлёны супакой іх, і каб ім былі прабачаны ўсе правіны, вольным жа вольныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб ім стаць без асуджэння на Страшным Судзе Хрыстовым, і каб душы іх знайшлі прытулак у свеце жывых, у месцы светлым і радасным, дзе ўсе святыя спачываюць, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Воспомянувши найсвятую, всечистую, найблагословенную, славную Владарку нашу Богородицу, и завсёды Деву Марию, и всех святых, сами себе один одного, и все життя наше Христу Богу отдаймо. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы і багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Валадарку нашу, Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё валадарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне, Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славу Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры, чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго праследуюць за праўду, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і праследуюць. На нараджэнні Тваім, пасля смерці свету не пакінула Ты, Багародзіца. Да жыцця пераставілася Ты, будучы маці жыцця, і малітвамі Тваімі выбаўляеш ад смерці душы нашыя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Мнагадзейную заступніцу нашу Багародзіцу, што няспынна моліцца за нас. Магіла і смерць не здолелі ўтрымаць, паколькі яна маці жыцця, да жыцця перавёў яе той, хто пасяліўся ў дзявочым лоне яе. Цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Апякунка хрысціян бездакорная, хадайніца да Тварца незаменная, не пагардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая, спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва, пачуй хутка малітвы, адгукніся на просьбы, Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Бо Ты, святы Божа наш, і Табе славу даём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Будзьма уважныя. Мір усім. І Твайму Духу. Мудрасць. Пракімен, душа мая абвяшчае веліч Госпада, і мой дух узрадаваўся ў Богу, Збаўцы маім. Душа мая абвяшчае веліч Госпада, і мой дух узрадаваўся ў Богу, Збаўцы маім. Бо ён глянуў на пакорнасць служкі сваёй, ад гэтага часу шчаслівай называць мяне будуць усе пакаленні. Душа мая абвяшчае веліч Госпада, і мой дух узрадаваўся ў Богу, Збаўцы маім. Душа мая абвяшчае веліч Госпада, Паслання апостала Паўла да Карынцянаў. Слухайма ўважліва. Браты, калі я для іншых не апостал, то для вас апостал, бо пячатка майго апостальства вы ў Госпадзе. Вось такі адказ мой тым, што судзяць мяне. Ці вы не маеце права есці ды піць, ці вы не маеце права мець падарожнікаў, сястру, жонку, як іншыя апосталы, браты Госпада і Кефас? Ці адзін я і Варнава не мае права не працаваць? Бо калі-небудзь служыў хто ў войску за свой кошт, хто садзіў вінаграднік і не есць яго пладоў, або хто пасе статак і не есць малака ад статку. Ці я гавару гэта як чалавек, хіба не кажа гэта і закон, бо ў законе Маісеевым напісана: «Не завязвай пысы валу, што малоціць». Ці аб валах клапоціцца Гасподзь, ці не дзеля нас увогуле, ці не пра нас увогуле кажа, бо дзеля нас напісаў, што араны павінен араць надзеі, малацьбіць надзеі малаціць. Калі вы пасеялі, у вас духоўнае дабро, ці вялікія рэчы, калі пажне у вас цялеснае? Калі іншыя маюць права над вамі, то мы тым больш. Аднак мы не скарысталіся з гэтага права, але ўсё церпім, каб не ўчыніць якой перашкоды Хрыстоваму Евангеллю. Мір табе, стань, мы захілі. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Устань, Госпадзе, ідзі на месца спачынку Твайго, Ты і каўчэг святасці Тваёй. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Кляўся Гасподзь Давіду праўдаю і не адступіцца ад яе: «Ад нашчадкаў тваіх пасаджу на пасадзе тваім». Алілуя, Алілуя, Алілуя. Мудрасцю станьце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. Сказаў Гасподзь прыпавесць гэтую: чалавек нейкі, адыходзячы, паклікаў слугаў сваіх і даручыў ім маёмасць сваю. І аднаму даў 5 талантаў, другому 2, іншаму 1, кожнаму па сіле яго. І адразу адышоў. Той, хто атрымаў 5 талантаў, пайшоў, усклаў іх у справу і набыў другія 5 талантаў. Таксама і той з 2 набыў другія 2. А той, хто атрымаў 1 талант, пайшоў і закапаў яго ў зямлю і схаваў серабро гаспадара свайго. Па доўгім часе прыходзіць гаспадар слугаў тых і праводзіць з імі разлікі. І той, хто атрымаў 5 талантаў, падышоўшы, прынёс другія 5 талантаў і кажа: «Гаспадар, 5 талантаў ты даў мне, вось другія 5 талантаў я набыў на іх». Сказаў жа яму гаспадар яго: «Добра, слуга добры і верны, у малым ты быў верны, над многім цябе пастаўлю, увайдзі ў радасць гаспадара твайго». Падышоў таксама і той, хто што атрымаў два таланты, і сказаў: «Гаспадар, два таланты ты даў мне, вось другія два таланты я набыў на іх». Сказаў жа яму гаспадар яго: «Добра, слуга добры і верны. У малым ты быў верны, над многім цябе пастаўлю, увайдзі ў радасць гаспадара твайго». Падышоў і той, што атрымаў адзін талант, і сказаў: «Гаспадар, я ведаў цябе, што ты чалавек жорсткі, жнеш, дзе не сеяў, і збіраеш, дзе не рассыпаў. І, пабаяўшыся, я пайшоў і схаваў талант свой у зямлі. Вось табе тваё». Гаспадар жа ягоны сказаў яму ў адказ: «Ліхі слуга і лянівы, ты ведаў, што я жну, дзе не сеяў, і збіраю, дзе не рассыпаў. Таму трэба было табе аддаць серабро маё мянялам, і я, прыйшоўшы, атрымаў бы маё з прыбыткам. Дык вось вазьміце ў яго талант і дайце таму, хто мае 10 талантаў, бо кожнаму, хто мае, будзе дадзена, і памножыцца, а ў таго, хто не мае, адымецца і тое, што мае. А нягоднага слугу выкіньце ў цемру знешнюю, там будзе плач і скрыгат зубоў». Сказаўшы гэта, усклікнуў: «Хто мае вушы, каб чуць, няхай чуе». Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Дарагі Уладыка, дарагія браты, сёстры, сябры. Сёння мне вельмі цяжка сканцэнтраваць сваю увагу на Слове Божым, на гэтых урыўках Святога Пісання, якія мы толькі што пачулі. Вядома чаму. Мая увага, як і увага большасці з вас, скіравана да падзеяў, якія адбываюцца ў нашай краіне. Большасць з нас перажывае страх, крыўду, расчараванне. Многія перажываюць ці перажылі катаванні. Некаторыя, мабыць, з горычу ўсклікаюць: «Ну што, куды глядзіць ваш Бог? Як ён можа дапускаць пакуты нявінных людзей, а тым больш дзяцей?» Дарагія мае, я і сам перажываю страх, крыўду і расчараванне. І магу адказаць вам толькі такімі словамі, словамі, у якія я веру. Гасподзь наш Ісус Хрыстос пакутуе ў кожным з нас, а асабліва ў несправядліва засуджаных, як і Ён некалі быў несправядліва асуджаны, у збітых, як і Ён сам быў некалі несправядліва збіты, у тых, з якіх здзекаваліся, бо і Ён сам таксама цярпеў здзекі. Наш Гасподзь Ісус, наш Бог, Ён з тымі, хто пакутуе, Ён з намі, не з тымі, хто чыніць зло. Наш Бог сапраўды маўчыць, але яго маўчанне больш вымоўнае за словы. Бо гэтае маўчанне маці, якая трымае ў абдымках сваё параненае дзіця, гэта маўчанне збітага і катаванага чалавека. Гэта маўчанне жанчын, якія мірна з кветкамі выходзяць на вуліцы гарадоў, каб засведчыць свае перакананні, сваю грамадскую пазіцыю. Сёння мы з вамі пачулі Евангелие пра таланты. Таланты — гэта была такая мера грошаў, каля 24, 23 кілаграм серабра у дадзеным выпадку, гаворыцца пра серабро. Гэтых грошаў было дастаткова, каб распачаць свой бізнес у тыя часы. Але мова ідзе, канешне, не пра бізнес, а пра тую духоўную маёмасць, якую мы маем. Пра той духоўны здабытак, які кожнаму даў Бог. Мова ідзе пра наше сумленне, пра нашу свабоду, пра наш розум, пра нашу волю. Пра нашы сем'і, пра нашых суседзяў. Мы хоць і маем ад пачатку розны старт, розную колькасць талентаў, маем іх дастаткова, і мы пакліканы іх не змарнаваць. Вось пра што гаворыць сённяшняе Евангелле. Хай Господ наш Ісус Хрыстос дапаможа нам перажыць гэтыя цяжкія часы і не закапаць свой талант. Амінь. Разам. Скажем все разом, от всей души, все думки наши скажем. Господи, змилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцов наших, молимся Тебе, почуй нас и смилуйся. Господи, змилуйся. Смилуйся над нами, Боже, по воле Твоей великой милосердности, молимся Тебе, почуй нас и смилуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за святого Отца нашего сусветного біскупа Франтишка, Папу Римского, достойного архипастора Леонарда, боголюбного владыку нашего, архимандрита Сергея, и всех у Христе братов наших. О Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за Богом, стереженную краину нашу Беларусь, за урад належной улады и войска, и весь белорусский народ со стойкостью веры, мужностью в выпробованиях и верность своему народу всех нас. О Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за братов наших святород, диаконов и монахов, и всех братов и сестров наших у Христе. О Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за всех потерпевших, сбитых, покрывшенных, увязненных, Господу помолимся. О Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за все человечество, которое терпит с причины поширения эпидемии, за всех бездопоможных и разгубленных, за хворых и за тех, кто отдано им служит. О Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Всемогутный вечный Боже, глянь ласкаво на смушенное человечество, кое шукаю Тебе поратунку, стремай поширение страшных хвороб и смерти, как снова все смогли радоваться даром Твоей ласки. Молимся Тебе, почуй нас и змилуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за доброчинцев этой святой церквы, за тех, что приносят дары, працуют и спевают ее, и за всех тут присутных людей, которые чекают от Тебя богатия Твоего змилования. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Бо Ты милостивый, человеколюбный Бог, и Тебе слава отдаем Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюду, и на веки веков. Аминь. Еще супокой Господу помолимся. Господи, змилуйся. Мудрость, как мы будучи завсёды под оховою Твоей могутной вады Тебе славу давали, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды на веки веков. Аминь. Мы, что тайны Спаса, мы, что тайны Спаса. Уладыку нашага архімандрыта Сяргея, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, высакадастойнага архіпастыра нашага кардынала Леанарда, пачэсных святароў, дыяканаў, хрысціўшы духавенства, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і ўвесь беларускі народ, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, няхай успомніць Гасподзь у сваім валадарстве, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць Уладара ўсіх, якога не бачна, не бачнага суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых усіх, што з вераю, пашанай, страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты, добры, жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць. Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзверы мудрасці, будзьма ўважлівыя. Верую ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам. Быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную і апостальскую царкву, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станем добра, станем са страхам, уважліва, святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Łaska Gospoda naszego Jezusa Chrysta, albo Boga Ojca i supolność Świętego Ducha, haj buduj z usimi wami. I z ducham Twoim. Uznimim w serce nasze. Мы узнялі іх да Госпада. Дзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Пераможную песню пяючы, склікаючы, прыпяваючы, кажучы. Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Гасанна на вышынях. Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Кажучы, піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Прыносім Табе Твае ад Тваіх дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу, Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Анёлы, убачыўшы Успенне ўсячыстае, дзіву даліся, як гэта дзева ўзыходзіць ад зямлі на неба. У табе, усячыстай, адмяняюцца законы прыроды, мацярынства тваё застаецца дзявочым, і смерць аб'яўляе жыццё, застаўшыся пасля родаў дзеваю, і пасля смерці жывою, заўжды збаўляеш, Багародзіца, набытак твой. Насамперш успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка Папу Рымскага і высокадастойнага архіпастыра нашага кардынала Леанарда. Zachowaj ich dla świętych Twoich cerkw, uspokoić celości, dobra i sławy, zdrowi dolgoleci, tak jak nie mogli wierne uczać nas swą Twojej prawdy. І усіх, і усьо. И дай нам едиными устами, единым сердцем славить и выхвалять Твое пошествие величное имя, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсёды, на веки веков. Амінь. I хай будуть милости великого Бога и Збавцы нашего Иисуса Христа з усіми вами. І з Духом Твоїм. Успомнивши всіх святых, яшчэ супокою Господу помолимся. Господи, змилуйся. За принесенные, освященные, божественные дары Господу помолимся. Господи, змилуйся. Как человеколюбный Бог наш, принявший их на свой святый небесный духовный хвярники, от одмысловую духмяность духовную, по славному замен свою Господу ласку, и дар Святого Духа помолимся. Господи, змилуйся. Как нам выбавиться от всякого гневу, сумму недостатку, Господу помолимся. Господи, змилуйся. Заступися, сжалься, избавь, и стережи нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, змилуйся. Как увесь гэты день был досконалый, святый, мирный и безгрешный, Господа просим. Дай нам, Господи, Анёла, спокою верного наставника, опекуна души тела наших, у Господа просим. Дай нам, Господи, Пробачение, отпущение грехов и провинов наших, у Господа просим. Дай нам, Господи, Усяко, что доброе и корыстно для душ наших, и супокой для свету, Господа просим. Дай нам, Господи, Как дальнейший тяг життя нашего, супокоя и покаяние провести, Господа просим. Дай нам, Господи, Христианского конца життя нашего безбольного, бездокорного, спокойного и доброго отказу на страшном суде Христовым просим. Дай нам, Господи, Попросивши единства веры и супольности Духа Святого, сами себе один одного, и все житю наше Христу Богу отдаймо. Тебе, Господи, И зроби нас достойными Его дару, с полным доверием без осуждения, сметь звертаться до Тебе, Бога Небесного, як до Отца и казать. Отче наш, который есть у небе, святись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але избавь нас от злого. Бо Твое володарство и сила, и слава Отца, и Сына, и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Мир усім. И Твоему Духу. Головы ваши Господу схилите. Тебе, Господи, Святы добры, жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Будзьма уважлівыя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Гасподзь, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амінь. Чашу збаўлення прыму, буду клікаць імя Гасподняе. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваёй тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова. Крыніцы, крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Zbaw Boże dzień Twoim i błogosławi nabytek Twój. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. Цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты, асвячэнне наша, Табе славу даём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Захавай у цэласці Царкву Тваю, асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх услаў Тваю боскую сілу, не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належнаму ладу нашым, усім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць з гары Цябе, Айца святла, мы Табе славу, падзяку, пакланенне аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. нашага. І славім усехвальнае Успенне Тваё. Узвялічваем Цябе, беззаганная Маці Хрыста нашага. І славім усехвальнае Успенне Тваё. Спявайце Госпаду, уся зямля, слаўце ў песнях імя Яго, аддайце хвалу велічы Яго. Узвялічваем Цябе, беззаганная Маці Хрыста Бога нашага. І славім усехвальнае Успенне Тваё. Слаўныя рэчы гаворыць пра цябе места Божае. Узвялічваем Цябе, беззаганная Маці Хрыста Бога нашага. І славім усехвальнае Успенне Тваё. Асвяці селішча сваё, Усявышні. Узвялічваем Цябе, беззаганная Маці Хрыста Бога нашага. І славім усехвальнае Успенне Тваё. Дому Твайму належыцца святасць, Госпадзе, праз усе дні. Узвялічваем Цябе, беззаганная Маці Хрыста Бога нашага. І славім усехвальнае Успенне Тваё. Зраблю імя Тваё памятным з пакалення ў пакаленне. Узвялічваем Цябе, беззаганная Маці Хрыста Бога нашага. І славім усехвальнае Успенне Тваё. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе Божа наш, які загадаў цераз Майсея, слугам Тваім, сынам Ізраілевым, прыносіць святарам пачаткі новых пладоў, узятых з найлепшых дрэваў і раслінаў, і радавацца перад Табою, іхнім Богам. Адгукніся, міласэрны, на наш кліч і ласкава пашлі багацце благаславення Твайго на нас і на гэтыя пачаткі пладоў, сямёнаў, ягадаў і духмянага зелля, якія мы тут у гэтае вялікае радаснае свята асвячаем. Хай яны, быццам добрыя ўчынкі, напоўняць дамы нашыя духмянасцю, і хай прыносяць дапамогу і палёгку людзям і жывёлам у хваробе, недамаганнях, ранах і ў кожнай целеснай патрэбе, а таксама будуць абаронаю ад спакусаў нячыстага, малітвамі найблагаславёнай Уладаркі нашай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, чыё слаўнае Успенне сёння радасна святкуем і просім, каб нам быць разам з ёю там, куды яна была ўзятая, міласэрнасцю, дабрынёй і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты, Твой усесвяты, добры жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Окропленнем этой святой воды и моцой Святого Духа освящаются эти воды, растения и вся наша духовность. В имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і навеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і навеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і навеку. Благаслаўленне Гасподняе хай будзе на вас, ласка, як і чалавекалюбства на ўсе часы, Цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амэн. Прысядзьце на хвілінку яшчэ. Дзякуем Госпаду, браты і сёстры, удзельнікі гэтай святочнай літургіі, удзельнікі тут, у гэтай лідскай парафіі, і ўсе тыя, якія з намі яднаюцца праз электронныя сродкі кантакту, не толькі сёння, але ўжо на працягу доўгага часу. Для мяне гэта сёння нагода падзякаваць вам за гэтае вернае служэнне, якое вы несёце ўжо доўгі час. І нават калі ўжо нам эпідэміялагічная сітуацыя дазваляе прыйсці ў храм, мы хочам працягваць гэтае служэнне для тых, хто не можа яшчэ прыйсці, для тых, хто жыве паза структурамі нашай царквы, там, дзе няма нашай службы. Гэта наша сумеснае праслаўленне Госпада. Асабліва сёння мы ўзгадваем сёння, учора, сёння і бліжэйшыя дні Успенне Найсвятой Багародзіцы. Вялікае свята, якое на самай справе напрыканцы нашага царкоўнага году. Мы новы царкоўны год пачнём 1 верасня. Такім чынам, як быццам развітаемся з Багародзіцай у дзень яе Успення, але, як нам кажуць літургічныя тэксты, асабліва трапар, кандак, Успенне Багародзіцы гэта адыход ад нас, но дзеля таго, каб яна нас не астаўляла ў сваіх малітвах, толькі była zastupnicą перед Chrystom. Tradycja cerkwi zawsze baczyła u Bagarodzicy pełny archetyp, wzór cerkwi. I tak jak Bagarodzica nas nie ostawiaje u swoich malitwach, tak i cerkwa nie ostawiaje nas u malitwach i tych niedzielnych, świętocznych i codziennych. I dziękuję Gospodu, że my możemy, że wy chcecie u tej malitwy cerkwi ukluczyć u różne czasy, особливо у гэты складаны час, дзе наша малітва ёсць вельмі важна, вельмі патрэбна. І вы самі разумееце, што якраз гэтай малітвай царква хоча суправаджаць усіх вернікаў, усіх жыхароў нашай бацькаўшчыны у гэты складаны час. І наша малітва гэта не знак нейкага абыякова маўчання, але даверу Господу. Хай Господ нас на шляху веры, наdziei i lubowi umacowaj. Sława Tobie, Chryście Boże, nadzieja nasza, sława Tobie. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Господи, змілуйся, Господи, змілуйся, Господи, змілуйся. Владыка, благослови. Христос, prawdziwy Bóg nasz, jaki воскрес z martwych, malitwami Wsiaczystej swej Maci, uśpieni, jako uzgadwajem, świętych sławnych, godny pochwał apostołów, mi świętym Ojca naszego Jana Złatoustnego, archibiskupa Konstantynopolskiego, świętego Papy Jana Pawła, świętych sławnych, rodnych apostołów, nastawników słowiańskich Kirył Metoda, mi świętym Ojca naszego Kirył biskupa Turawskiego, świętej Maci naszej Ufrasini Połockiej Świetnicy Białorusi, świętego świętomuczenika Zafata archibiskupa Połockiego i błogosławionego świętomuczenika Mikołaja Paleckiego i wszystkich świętych zastupników białoruskiego narodu, świętych i prawednych bogajców, jak i Majkanny wszystkich świętych, haj zmiłuje cena nami zbawić nas, bo ją dobry i cała wieka lubię. Аминь. Дзякуй вялікі усім вам за малітву. Дзякуй, Уладыка, за вашу прысутнасць і скіраванае да нас слова. Заахвочваю вас маліцца за нашу краіну і, канешне, далучайцеся да нашай літургіі або анлайн, або офлайн, як вы гэта робіце. Зараз заспяваем традыцыйна «Магутны Божа». Магутны Божа, Владыка. Амінь свабодна. Зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Браты і сёстры, зразумела, што царква суправаджае малітвамі не толькі вернікаў, але ўвесь наш народ. Я хачу перадаць вам таксама знак салідарнасці і памяці аб нас ад патрыярха Святаслава, першага іерарха Украінскай царквы, які не толькі выказаў нам сваю падтрымку, але паклікаў усю украінскую царкву грэка-каталіцкую да малітвы за беларускі народ. На Украіне ёсць традыцыя малітвы кожны дзень у 9 гадзін вечара, і ўкраінцы працягваюць гэту малітву таксама за нас. Калі моляцца яны, давайце таксама гэты вечар у 21 гадзін маліцца асабліва за нашу бацькаўшчыну. Далучаюцца да гэтай малітвы таксама грэка-католікі і Расіі, і Чэхі, і Балгарыі, і шматлікія нашы браты і сёстры ў Хрысце. Хай Гасподзь усіх вас умацоўвае. Слава Ісусу Хрысту! Слава навекі. Славы заспявайма, мучаніка выхваляйма. О, Язафаце, о, Язафаце, Літве і ў кароне, мы цябе клічам, мы цябе клічам, магутны патроне. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтыя страшныя жыватворчыя тайны для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання усялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго. Каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца. І, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечна радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне пяе славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы, і які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: Прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам. Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і слязьмі молім Цябе. Не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і судзі смертаносную пошасць, што ў гэты час родзіць дачасна, нібы мечам сячэ. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся, захавай ад гэтай згубнай пошасці. Нашу бацькаўшчыну і наш народ, урад і ўсіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выбаў ад яе гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложка немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, што ад гэтай хваробы, праўды, веры і надзеі ўваскрасення ўжо спачылі, супакой з святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом і ўсесвятым добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь.